قناة أبو عمران المباركي تقدم. Honó uggwá manúic mori giyói, manúic íbaré ziyarot goríbolla aiccé dé bóli. Manúic íbaye ze manúic íbar ziyarot gorér, manúic íbaré siné né. Honó uggwá maincór baf mori giyói, maa mori giyói. Tóile fuaye baforé maaré saitó aiccé. Tóile mosala diyán asé, deki ekkán deki hotá hoilé fúner né, ar ekkán deki aiccé dé yían siner né. Baaz ulama ókkole hoódde hondilla, hotá fúne dé, hodún hotá, beggún hotá noó. Salam diyé dé yían fúner. Kiyólla salamor juab aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé boyan goijjé dé hondilla, honó uggwá manúic héndilla honó kobor ziyarot goríbolla giyé dé óile, koboror mazé asé dé manúic íbaye ziyarot goijjé dé manúic íbaré duniyair mazé sinito dé óile, tóile manúic íbaye ehón koboror bútore táiyoré yó ziyarot goittó aiccé dé manúic íbaré siner. Yar baade Allah tabaraka wa taala ye ruh yían abar firai diyé, tóile manúic íbaye rodo goijjé. Tóile ehón hotá kessú fúner, salam fúner, salamor juab di farer. Awwalan, dui lombor mazé siner. Tóile jumlatan yían bicí boro maani dé. Taban añára moudu ibá tullí dé kiyólla bóliyaré, murdaye hotá fúne né, murdaye salam fúne né, murdaye ziyarot goittó aiccé dé manúic ínoré sine né, yían ki faidalla bóli zikir gorá giyé dé. Honíkka tó héndilla maa baf, egana gucthí mora asé dé óile, ziyarot goríbolla bóliyaré, yáni ekkán cóuk óibolla, añár baf añáre siner dé óile, añár maaye añáre siner dé óile, aññí salam dile, salamor juab dé óile, tóile añár bafolla aññí, añár maalla aññí hámica zaiyum, hámica salam diyum, hámica dua goríyum. Yíanolla. Lakin ar hodún maincé de asé, yasma'u tu yanfa'u yáni. Yasma' mani murdaye fúne. Yanfa' mani murdaye faida gorí fare, murdaye honó halotor mazé faida gorí no fare. Fúnibo, fúne hoódde yíanottú zodi honó uggwá maincé faida fare endilla buzó dé óile, abadan yían sóiyi no. Ar duniyar hotá afári afári beggún fúne dé yó no. Ar dure asé dé hotá ín fúne dé yó no. Ar góror mazé ki ki ham soler íno zane dé héndilla yó no. Innama koboror íyar mazé aiyóre salam dile, baaz ulamaye hoódde no fúne, baaz ulamaye hoódde añára hoói no farim, ar baaz ulamaye hoódde fúne, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé salam dibálla hétalla. Assalamu alaikum hoón mani, hotá hoódde manúic íbaye añáre rod goríbolla no. Tóile ehón Kuranor mazé hoódde Allaye, فإنك لا تسمع الموتى. Ya Rasulallah, tuñí murdaré fúnaibolla aññí tuáñre kudurot yían no diyum. Murdaré tuñí fúnai no faribá. وما أنت بمسمع من في القبور. Koborot asé dé manúic ínoré tuñí fúnai no faribá. Tóile ehón añára hoódde fúner. Ulama ókkole taiyid didde fúne dé yían. Ehón kinnúa koul. Baaz ulamaye hoódde añára biyé no maittum. Baaz ulamaye hoódde no fúne, ebbe kessú no fúne. Illa ziyán ziyán dolil aiccé yían yían fúne. Ar baaz ulamaye hoódde no, kessú ciz zade fúni za, kiyólla dolile hoói zadde fúne dé hétalla. Tóile yíanor juab mazé aiccé dé. Rosul sallallahu alaihi wasallam murdar loi hotá hoói no fare dé. Murdaré hotá fúnai no fare dé, hondilla hotá fúnai no fare dé. Hotá fúnai no farar mani, manai no fare dé, murda mora híte keéngorí manibo? Lakin fúna, fúnar mazé fúne kiyólla dolil hoói zai dé. Tobe añára zodi fuaindóre honó, fuaindóre honó amor goijjé dé óile, fuaye zodi añár hotá gán no mane dé óile aññí ki hoói? Fua íbar hotá fúnai no farir. Híte hotá fúnai dé no ni? Fúnai no farir hon yíanor mani ki? Yáni manai no farir. Ar híte maniyó no fare. Allah tabaraka wa taala yó héndilla háiwanor cánor mazé hoódde, ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. Hoódde taráttu zodi Allah tabaraka wa taala ye bálai faito taráre fúnaito, tóile tará fúnaito no ni. Hítara fúnaito ki? لا يسمعون إلا دعاء ونداء. Hoódde kafer ókkol, hítara hotá fúnoinna no. Arek zagat hoódde, hítara fúne dé hondilla دعاء ونداء. دعاء ونداء mani dhaikké hotá hoiyé. Tóile ítara dhakaiyó dekér, hotá yó fúner, walakin amol no goré. Hétolla bóli hoódde ítara no mane. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, tuñí murdare fúnai no faribá, mani tuñí murdare manai no faribá. Murdaye tuáñr hotá fúni no faribó, yáni murdaye tuáñr hotá mane de héndilla fúni no faribó, lekin hotá ende fúni faribó. Halas, jumla ibá. Rasul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, ما من مسلم يمر على قبر أخيه. Honó uggwá musolman, híbaye honó uggwá báiyoré ziyarot goittó giyé, musolman báiyoré ziyarot goittó giyé de hoboror mazé, كان يعرفه, ziyarot de sinito, فيسلم عليه, hoboror mazé zaiyóre salam diyé, إلا رد الله عليه روحه. Allah tabaraka wa taala ei murdar ruh iyan amot firai de, kiyólla bóliyóre, حتى يرد عليه السلام, salam diyé de manúic ibá rod goríballa. Taban hádis ibá Ibn Abdul Barr, Ash-Shawkani, Abdul Haq Al-Ishbili, in alem ókkol beggúne hoó de hádis ibá sóiyi. Walakin, zendilla niki gelle haftar mazé hoó de, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaih, tañí hoó de hádisor mazé kissú nozor asé. Al-muhim, zodi murda íte salamor rod goré de óile, ba ziyanda íte salamor rod no goré, yián de asé ekkán ajibi masala. Tóile ehón salam fúinne, to ziyarot goijjé de, taban diyan hotá asé, ekkán dike hotá fúinne salam hone diye hone fare. Ehón masala ar ekkán aiyér, honnúa salam de diyan hoi fare né? Taban enúgua hádis asé de, zodi duniyar mazé sine de óile manúic ibáre salam rod gorílo, ar cánti lagilo, no sine de óile híballa rod nai, ar cánti nai, ar héndilla mikká mani takriban. Walakin hádis hoó de sóiyi no, yián olla bóli hádis ibá nokol gorá no za. Taban añára hoóidde hondilla salam rod gorór mani, Allah tabaraka wa taala hoi fare hondilla halotor mazé rod gorí den. Hoboror zindigi ibá ajib zindigi, hoboror zindigi loi duniyar zindigi loi kiyas gorón, yián de asé akole no mane. Hoboror zindigi loi hoboror zindigi. Lakin añára hokkán ahwal fúnidde, hondilla zindigi goríyum de, hon farat zaiyum de, hon decót zaiyum de, hon halotot zaiyum de, hon duniyat zaiyum de, insán mora hámaha moribó, hén hoói de asé kessú fúnidde. Én olla no, duniyai zen ahérato hén endilla kiyas goríballa no. Taban ziyarot goijjé de manúic ibáye fúne né, hoó de naam, salam ó fúne, ziyarot goittó aiccé de manúic ibáre yó sine, tóile hodukkún dolil ainné de hondilla, Rasul sallallahu alaihi wasallam salam dito hoiyé, Rasul sallallahu alaihi wasallam Bodoror mazé kaferor haça hái di taralla hotá hoiyé, Rasul sallallahu alaihi wasallam endilla hoó de murdare dofon gora neilibar somot zutar mator dá fúne, ze hádis uwá niki beci daif buli hoilam. Taban hádis ibá yó ono boro hádis kitabor mazé nokol gora no za. Innama Ibnu Abi Dunya, tañr uggwá kitab asé, ibár mazé nokol goijjé de hondilla, isnad de asé beci daif, hoó de hondilla istanasa bi. Al-muhim, ar uggwá sóiyi hádis, Hozorot Amr ibn al-As or gelde halka, gelde halla hoó zar, yani gelde halka mazé hoó zar, mujmal gorí ari. Hozorot Amr ibn al-As noiya hobor. Noiya hobor loi furan hobor loi ere de asé kessú forok asé. Hoó de añáre zedde niki hoboror mazé dofon goráiba, tóile añáre dofon goráile bec gorí de asé meçi za faribo. Baade añár iyór mazé lamba thaim táikko, zeddúr niki uggwá uñth zogoráiyore uñth íbar gusto borat goitté lamba thaim lage, heddúr tuáñra boi táikko, kiyólla bóliyore añí kessú báfibálla. Allah tabaraka wa taala e firista ókkol de fathaibo de, ítara sual goille añí ki juab dim, kessú báfi loibálla, ar kessú añí cánti faiban, tuáñra añár kinara asó de, yián mazé añí kessú bol faiban. Añára duniyat za beça añára así, en hoidin añí kessú bol faiban. Hozorot Umar ibn al-Khattab ek moto sual gore de, ya Rasulallah, añára hoboror mazé golile, hoboror sual óibo de, hondilla halotor sual óibo de. Ya Rasulallah, añára to akol táibo. Rasul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Naam, ya Umar, akol táibo." Hoó de, "Wallahi, fattor, fattor juab dim añí firista ókkolore, inshaAllah." Taban Umar ibn al-Khattab Allah tabaraka wa taala duniyait tákte jonnotor basharot diye, beci boro yakin wala, iman wala. Hétolla hoó de hondilla duniyait tákte, "Wallahi, fattore juab dim, fattore juab dim," mani lora sora ói no faribo, ar juabore bodoli no faribo, añí de asé hók juab dim, inshaAllah. Hodún maincé hoó de añára hoborot hodún hotá fúni. Hoborot endilla maincé hotá fúni fare né? Taban uggwá maincé hoó de, añí eddin añçir, hoi no fari de ki hoborostán, yar bade haldar, yar bade netti, yar bade elan di. Atika awaz uggwá aiyóre hoó de, "Ilaika anni," hoó de, "Añáre yiánottú ki lor, faqad azaytani, añáre beci aziyot diyos." Taban hotá yián ó hotá no, yián emmi ekkán hotá. Córiyotor mazé aiyé, hoboror uore héndilla añçi fare né? Taban yián mana, Hóboror uore héndilla boi fare né? Yián ó de asé mana, hóboror uore héndilla gór bani fare né? Yián ó de asé mana, hóboror uore bela hajot manúic íbaye duñra duñri gorón, boi tákon, bót don, elan don, iín beggúlun mana sis. Hotá uore yián sóiyi hoddá no, iín de asé beggúlun mana sis. Hozorot Cék al Islam Ibn Taimiyare uggwá maincé, ar hodún maincé ek farat zaiyar lamba sual ekkán diye, ajib sual. Sual iín fúni só. Foila sual goredde, هل الميت يسمع كلام زائره؟ Hoódde murdaye honó uggwá maincé ziyarot goijjé de óile, ziyarot goittó aiccé de manúic íbar hotá fúne né? ويرى شخصه, suge deké né? Yián jadid. Hondilla ajib sual de só. Hoódde hon fúner murdaye. Fúni baade siner. Tóile siner de fúner de suge dekér né? ويرى مكانه. Dekér né? Dui lombor sual, وهل تعاد روحه إلى جسده في ذلك الوقت؟ Ze tunor mazé honó uggwá maincé ziyarot goittó aiccé, hé tunor mazé ítar ruh, ítar lamot aiyé né, naki ruh yián to honó giyót asé né, asolor mazé naki yián to lora sora óiye, lora sora óiye de, yór mazé ruh yián aiyé né? Tóile yar bade honikka Kuran foijjé de óile, sodaka diyé de óile, foóñse né? Taban Kuranor masala gelde haftar mazé hoó zai. Yani, Cék al Islam Ibn Taimiyya Ibn al Qayyim rayor mazé hondilla ói foóñse, jumhur al ulamar rayor mazé hondilla no foóñse. Cék al Islam Ibn Taimiyya ar Ras Ibn al Qayyim hoódde hondilla foóñse, hoódde kiyólla buli aré, hoódde zeén niki hos foóñser, zeén niki kurbani foóñser, zeén niki bála ham. Tóile héntu to Kuran forar, yiánor de asé suwab zar. Al muhim, beci lamba hoijja. Jumlatan sóiyi dolil naki Kuran fora iín de asé foóñser diya. Tóile etolla buli aré, ze ham niki toftic sára asé, hé ham de asé toftic ottún ara bála. Baaz maincór to ruksat tákileyó, istimara tákileyó, noiya gari óileyó, ze zagattún, ze rastattún fulic nái, hé rastattú za, dure óileyó. Yían yó de asé rasta, yíanor mazé bout fulic asé. Bout rasta, bout behasura asé. Óite fare tuáñr ham yían kobul ór, óite fare ham yían kobul no ór, óite fare foóñser, óite fare no foóñser. Jumhur al ulamaye hoódde ham yían sóiyi no, wa in kan hoggwá aleme sóiyi buli hoileyó. Tóile en behasura ham yían loron tuáñra yían bála, naki uzu gán lon ham yían bála, ende am fam sodka goron, endilla ham yían no gorí aré.